Kay p'unchaypi munasqa kuyamasi, apóstol Pablo yuyarichiwasun imaynatachus Diosninchik kuyakorqa kay Israel llaqtamanta chay timpopi. Chaypaqta invitayki mask'anaykita Diospaq qillqasqanpi kay libro de primera de Corintios niwanchik capítulo 10 versículo 1 willawanchik kayta. Hermanos, noqa munani qankuna yuyarinaykichikta ñawpa tatasninchik phuyu urapi tukuy kasqankumanta. Tukuytaq puka qocha nisqata pasarqankutaq. Ari munasqa kuyamasi. Apóstol Pablo kaypi willawasanchik nispa imaynata Diosninchik tata kay Israel llaqtata lluqsichirqa kay Egipto llaqtamanta. Tukuy nanayninkumanta payqa librarqaña. Chaypita tiyaqa ancha inti lluqsimusarqa. Phuyutataq churarqa chay urapi paykuna purinankupaq kusisqa. Hinataq kicharirqa Moisés makinwan ichari uqbara hap'ispa chay puka qochata. Hinataq paykunaqa pasarqanku. Chayqa obra Diosninchik tatallata munasqa kuyamasi. Chayrayku noqanchik mana atinchikchu waqlantiskunata adorayta. Mana waq idolosniyuq kasunmanchu munasqa kuyamasi. Nitaq noqanchik millay kawsayta atisunmanchu kaypi kayta nitaq puriyta. Imarayku Diosninchik tata ñawpa tiempomantaña kunan tiempo kama payqa munakuyninwan aska bendicionesta, aska milagrusta obrasan kawsayninchikpi. Manchayri noqanchik quna tiyan gloria alabanzata porque sapadia kawsachiwanchik, sapadia mikuchiwanchik, nitaq saqiwanchikchu. Es que noqanchik wawasnin kanchik. Chayrayku payqa sapadia takasan sonqonchik ukhuta. Wawayki chariway, noqa yaykuy munani kawsaynikiman, ashkata obranaypaq, waq runa kanaykipaq nispa. Maska kunandia kichariy atinchik o kichariy munanchik sonqonchikta, a ver makisninchik oqarisuna, amen munasqa kuyamasi. Ahina kachun kay diyapi, k'aya kama.